出てます。看板が出ましたね。Alors, ce qui s'est passé, c'est que François a fait plusieurs tentatives, mais je vais déjà décrire celle-ci. そうですね、シャンシャンさんは作品、制作をいくつも同時に始めているんですけれども、まずその作品から説明したいと思います。Alors, ça, pour sa point de départ, cette photo qui a été trouvée dans le lieu. この真ん中に埋め込まれている写真ですが、この写真はスラム5階の会場にもともと置いてあったものです。Donc, avant ici, c'était un étage de golf, je crois. もともと、多分なんですけれども、ゴルフ用品売り場だったそうです、ここが。Cette photo a plu. この写真がこのことをフランスのが大変気に入りました。Et donc, il y a eu un détournement. Tu as essayé de construire un support à cette photo. On a déplacé de place. Tu l'as déplacé de place et tu as construit un support qui prend comme point de départ l'image. もともとあった場所から写真を移動して、その写真の前に台といいますか、この木造のを周りに作ったということです。C'est un prolongement de l'image. お分かりになると思いますが、木造のものですね。これが画像の絵のイメージからこうつながって飛び出ているという形になります。François, en parallèle, a aussi développé. À l'entrée, vous irez après, vous verrez, il reste une pub aussi de cette marque qu'il a un peu transformée. À l'entrée, sur le côté à l'entrée, quand vous aurez le temps, vous irez voir, il y a une autre pub en relation avec ça, la même qui a été transformée. Oui, bien sûr. 私自身ちょっとよくわかんないんですけども、緑の入り口のところにですね、同じタイプの宣伝が同じように、何ですかなんかこう画像を変えたような作品が入り口のところにあるんだそうです。François a aussi développé un autre projet, donc ça c'est le projet plutôt vers le golf, et il a développé un autre projet avec des pinces à futon. これがですから、フランスの作品の一つなんですけども、もう一つの作品は布団バサミを使った作品です。Là c'est un socle pour une photo, en béton il a fait des socles pour des pinces à futon. この作品は写真のための台を作った。もう一つの作品は布団バサミのための台を作った。Donc on ira se promener, vous en verrez, là il y en a quelques-unes. De l'autre côté, il y en a beaucoup. On ira après. じゃあちょっと続けます。向こうの方にフランスはその布団バサミの作品がありまして、向こう側にもたくさん置いてありますので、Ok. Allons par ici. じゃあどうぞこちらにいらしてください。Johnny. Donc, Joanie a fait un dessin à partir de la photo qu'a pris François. ジョアニ・ミルルさん、このレーサーを描いたのはジョアニ・ミルルさんですけれども、彼はフランソワさんが作品を作ったあの写真ですね、あの写真を元にしてレーサーを作りました。Et il l'a raccroché à l'endroit d'origine de la photo. 今展示してあるこの場所はですね、もともとの写真が展示してあった場所になります。Donc simplement il a inversé, c'est-à-dire qu'avant c'était un chien sur un homme et là c'est un homme sur un chien.
見てご覧になれば分かると思うんですけども、犬とその飼い主の関係を逆にしてあります。Giovanni, en même temps, dans cet étage, il n'y a qu'un dessin de lui. Vous irez après dans la Rose Avenue, vous verrez, il a rempli toute la rue de dessins. このスドラの会場にはジョアニーさんのデッサンは一つしかありませんが、後ほど中央商店街の方に行っていただければと思いますけれども、中央商店街はジョアニーの大きなデッサンで埋め尽くされておりますので、どうぞ後でご覧になってください。Il a investi 300 mètres de rue. 全体はですね、300メートル以上の長さがあるんですけど、そこにジョアニーの作品がだらっと並んでおります。Donc c'est quelque chose à voir. どうぞぜひご覧になってください。Donc déjà là il y a une relation entre deux boulots qui se sont amusés à mettre en relation. ですのでフランスはとジョアニーの作品にもすでにコラボレーションがあるということを分かっていただければと思います。Par exemple on peut continuer avec Yves qui continue ici de faire des pliages. Il est arrivé il y a 2 semaines à peu près et depuis il plie. イブさんのちょっとご説明したいと思う、紹介したいと思うんですけれども、イブさんが来日なさったのが2週間前ぐらいだと思いますが、来てからずっと紙を折っております。Et il n'arrête jamais, même les ouvertures, il va continuer à plier. オープニングセレモニーの間もですね、ずっと紙を折って絶対にやめない。Et pour l'instant, ce qui a été plié est juste entre vous. 今のところですね、すべて、折られたものが今ここに展示されているものです。Voilà, donc on va voir ce qui est possible. Oui, ça aussi, effectivement. Ouais. Et on va voir combien de place ça va prendre en un mois encore de travail, un mois et demi de travail. あと制作期間が1ヶ月半ありますので、その間にどれだけ彼が制作を進められるか、ぜひ楽しみにしていてください。Donc ensuite, je vais vous parler du travail de Tsuyoshi, qui n'est pas là aujourd'hui. 次に八木剛さんの作品の紹介をしたいと思います。今日はちょっと八木さんいらっしゃっていないんですけれども。Donc en rentrant, en fait il y a des cubes blancs un peu partout dans l'espace. この会場内に白いボックスが至る所に置いてあります。En fait, il travaille entre la relation, ça ressemble à un socle de musée, mais en fait ça a la fonction d'un café, c'est-à-dire un comptoir, des tables et des chaises. これは美術館の展示台というものと、それからカフェ、喫茶店の机や椅子というものとをちょっと組み合わせてというか、2つ混ぜて作った作品です。À partir de demain, chaque spectateur qui rentre se verra servir un café qu'il pourra venir déguster sur les tables qui sont là. 今日はコーヒーのあそこでのサービスはございませんが、明日から公開を行うときにはコーヒーのサービスはあそこで行われます。Mais parfois ces tables sont aussi récupérées pour faire des socles à sculpture. で、来場者の方はコーヒーを飲むときにあそこに置いてあるテーブルを机として使うこともできますし、椅子として使うこともできますが、今の段階では、作品を載せる台として使っていたりします。Et parfois les artistes se sont amusés à faire des socles pour les tables. アーティスト館の中でですね、作品をテーブル台として使ったり、台をまたちょっとごめんなさい、台とその作品との関係をこうぐちゃぐちゃにして楽しんでいる。Okay. Et Tsuyoshi va revenir aussi mettre des titres. Il va mettre des titres et les changer au fur et à mesure. 今のところはですね、タイトルがございませんが、展示台にタイトルを書くところがありまして、そこに八木剛さんがダンスのタイトルをつけているということです。Voilà. Donc d'autres socles sont utilisés pour faire des chaises. Et d'ailleurs on va aller voir le box vidéo là. 他の展示台はまた椅子にして使われることもありまして、こちらに来ていただくにはと思うんですけれども。